Ebafo. Yazi kubhlungu kanjani ukukhula ngendlala nenhlupheko. Hey bafo. Ayidona. Kodwa yena ndo ndiyazi kahle kaMhlophe. Kuba kunjani ulala ungatyanga? Exactly. That's my point. It seems like thina singabantu abamnyama we were born to suffer. Kodwa ke kuyo yonke lonto sinawo amandla kuyichinja yonke le gaga. Hey, that ke bafo. It's impossible. Ngoba asingeke sibchinje ubuthini. Efundile. Yale ncwadi uyiphetheyo iqulathe nje ulwazi qha ayibeki isonke etafuleni. Uva kahle Stone. Khawutsho. Ithini plan basiphume kule ngxaki isikuni? Namxakiwe. Andiyaba sawuphuma njani lapha? I-AI lento yenza lento kule moto. Last time ndiqhubha man le AI zange nenzele nonsense man. Ingxaki yakho na Stone. Wasike waleqa imali kule ncwadi. Lento sivaleke apha namhlanje. Wena ubook wise mina ndi street wise. Come on man. Yabona kuba si-streetwise kunjani? Umuntu uzibhaqa seyichicken akwa KFC. Sizokudla ngepapa nechips. Yabona wena sa. Izinto zexabiso zilixabiso kufumaneka. Incwadi iza kuqala kunemali.